Hasteo samung sitra tangnai themrang rok belai no bangkuka mia lai thangnai srang salni sanja tuksi maksini jorao baro arsigatni pesam suhel deborma agolini nogo kipil haimani jorao lamao samung sitra tangnai sinianugya themrang rok bai pesam suhel deborma marke soprok jakha oktomani bisingtui sawi mankha pesam suhel deborma lamao bathagei setuinani hinei bathakpurwo sinia nugya samung sitra tangnai themlang rok atomsa it pathor tei gulia rok bai malkhungni sakao hitarma bai malkhungni aina glass rok isesasuk derawi thangka pia sago dukhumamani mungsa koktoma krei nainai bedi notice live tipra sini monthly walk bola hat ada bola kau bro ada bola kau bro bola hat ada bola kau bro